Kord raamatutest otsisin ma saladuste vööd, kui tuli muretnäinud mees ja laitis minu tööd. Ta lausus mulle, see on õnnis mees, kel kaenlas nüüd, üks piiga nagu kuu ja aasta pikkused kõik ööd. Kui kummaliselt ruttu elu karavan ka kaoks, sa aega leia, et ta kadub pidu kärra vaoks. Nüüd kalla ja sa ära mõtle homsest kohtupäevast. Sa veini toosest pea see ürikene öö saab aoks. Kalli pärast on mu rinda valu peidetud, kuid ta ise piinas teisega on köidetud. Kuidas tohiksingi tervenemist loota nüüd, kui mu ainus arst on ise tõvest võidetud. Me tulekust ei olnud taeval kasu, seda teame. Ei kasva tema vägi, kui enda minekule seame. Ei ükski ole suutnud sõna kestki sellest öelda, miks tulnud oleme, miks jälle minema me peame. Miks see, kes kudunud on olendite rüüd, neid samu tahab ära hävitada nüüd? Kui hea on valmis töö, miks seda hävitada? Kui pole hea, siis kellelt taga nõuda süüd? Me teame, milline on homne paradiis, seal kaunid neiud, puhas vein ja lauluviis. Ma valin armsama ja veini juba täna, ei nüüd või olla süüks, mis lubatud on siin.